Ашьапылампыл азы афбатәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥштә турнир хыркәшахеит Афон Ҿыц. Уи иалахәын 12 команда. Аицлабрақәа зегь рыҟны ашьапылампыл асыҩцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Атурнир мҩаԥган ақәратә категориақәа ҩба рҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиааира згаз акомандақәа аԥхьахәқәа анрырҭоз инагӡан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Атурнир алахәылацәеи аиҿкааҩцәеи аспортсменцәеи реихьӡарақәа рыдылныҳәалеит Гиви Смыр иԥшәмаԥҳәыс Жаклин Чичибаиа. Я думаю, что наше дело не останется в стороне, потому что такая молодёжь, такие кадры, и всё у нас будет хорошо. И будут у нас победы, и олимпийские, и мировые. И дай бог, чтобы у всех было всё хорошо. Мир, счастье, здоровье. Атурнир азеиԥш еихшьаалақәа рыла 2011 шықәса ирыҵаркуа аспортсменцәа рыбжьара иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Луганск ақалақь Алчеевсктәи аспортсмен Копытин Родион, иреиӷьу ахьчаҩ Артиом Морнев, иреиӷьу ахьчаҩбжа Амир Анқәаб, иреиӷьу ажәылаҩ Леон Лакоба. Атурнир иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаахеит Леон Лакоба. 2008-и 9-и шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп Алиас Лазба, иреиӷьу ахьчаҩ Наур Ҷаноглы, иреиӷьу ахьчаҩбжа Соломон Чырықба, иреиӷьу ажәылаҩ Максимилиан Смыр, иреиӷьу ахәмарҩы Анри Лазба. Атурнир командалатәи аихшьаалақәа рыла 2011 шықәса ирыҵаркуа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит ашьапылампылтә клуб Гагра ахәмарҩцәа, аҩбатәи Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә клуб Риҵа ашьапылампыл асыҩцәа, актәи аҭыԥ ааныркылеит Алчевсктәи акоманда ахәмарҩцәа. Атурнир даара ибзианы имҩаԥыргеит, сара даараӡа исгәаԥхеит. Афон акоманда иааит, уи даара сгәы ҟанаҵеит. 2008-и 9-и шықәсқәа рыбжьара еицлабуаз рыҟны аԥшьбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагратәи акоманда ахәмарҩцәа, ахԥатәи Аҟәа, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭатәи Риҵа, актәи аҭыԥ Афон Ҿыцтәи ашьапылампыл асыҩцәа. Атурнир алахәылацәа рзы Афон Ҿыцтәи аҳаԥанапхгара аԥаратә ҳамҭа ҟанаҵеит, актәи аҭыԥ 30 нызқь мааҭ, аҩбатәи 20, ахԥатәи 10. Иара убас атурнир алахәылацәа зегьы ирыҭан амедалқәеи ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Атурнир аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш аицлабрақәа рымҩаԥгара ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа разыҟаҵара аизырҳаразы акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Нас акомандақәа еицлабуаз асасцәа Луганск аҟынтәи ҩ-командк, ҩ-гәыԥк ыҟан. Ҵыԥх атәы ҳалацәажәозар, хәыҷык еиҳаны егьырҭ агәыԥқәа, акомандақәа иалахәын атурнир аҟны, аха сынтәа Аԥсны иалахәу агәыԥқәа еиҳа еиҳан, есышықәса иара атурнир амч еиҳа еицнаҵаны аԥхьаҟа инеиуеит, сгәы иаанагоит, ҩаԥхьа иҵегьы еиҳаны имҩаԥаҳгоит ҳәа. Атурнир аиҿкааҩцәеи алахәылацәеи ражәақәа рыла, иааиуа ашықәс азы имҩаԥыргараны иҟоу аицлабрақәа рымҽхак еиҳа аҽарҭбаауеит. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.